maglapot ang isda. Kailangan basbasan para priska. Basbasan ang isda. At basa, abno din naman siya. Gani, no? Sobra pa. Oo, sobra pagpak-abno. Haba na niya abno ka, buang ka siya. Ano? 140. Hasta. Nahasa. 77. Tunga lang? 70? Okay na ni? 70 lang? Ay ni, pila dito, pisot? Pisot, pila ni? Tukote. 240, bau sana all. Sana all. Nag-agi kami doon. Ay, nagdiretso sabi niya makadto kami. Sigurado gid. Pila ka adlaw gid, ma'am, wala gid panguhang kami. Nagbinaha na tuloy. Kay wala na na. Ini lang. 140. Oo, 145. Ayun na lang size. Turning wrong, I never really hear cheating for this you know anything to take. Turn around, ho, ho, ho. Tuloy 100 lang tuloy, tadag ko na tuloy ko. Nagka-tiktok ka man. Eh, mo pili na. Bangrus lang. Mga 100. Oh, bangrus. 99. Dako. Ariyo. Balila. Imo te, pili lang te, bangrus. Ari sir. May kami pa piso. Lamat sir. Isda na kamudan.